O le a tatou tapuai atu i le Atua. A o talotalo Esera ma tautau atu a latou agasala, o lo o tagi ma faapau i luma o le fale o le Atua, ua faapotopoto mai ia te ia ma ia Isaraelu o le faapotopotoga tele lava o tane ma fafine ma tamaiti, auā sa fetagisi le nuu i le tagi tele. Tatou tatalo. Le Alii e lo matou Atua, le ua matou ifo ma tapuai i ai, matou te le mafaia ona fai o se mea, pe afai e le tō mai au faamanuiaga ia te i matou, e ala i lou Agaga Paia. Le Agaga Paia e o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, afio maia. Afio maia mo le tapuaiga i lenei afiafi. Ia viia lau afio i mea matou te fai. I lou suafa Iesu le Alii Faaola, ua matou tatalo atu ai. Amene. O le a tatou pepese atu i le Atua i le pese e 110. 110 le pese, tatou pepese ai. Alofa mai, afio mai, o le faitauina o le Tusi Paia, o le Tusi Filifilia o lenei aso, mai le Feagaiga Tuai, Neemia i lona mataupu e 8, o le mataupu atoa i le fuaiupu muamua e faagata mai i le 18. Faafofoga i Afioga Paia a le Atua. Ua faapotopoto mai le nuu uma e pei o se tagata e toatasi i le malae o i luma o le faitotoa o le vai. Ona latou fai atu lea ia Esera le tusiupu e aumai le tusi o le Tulafono a Mose, na poloai mai ai le Alii ia Isaraelu. Na aumai lea e Esera le faitaulaga le Tulafono i luma o le faapotopotoga o tane atoa ma fafine, ma i latou uma o e atamamai e faalogo, i le aso muamua i le masina e 7. Na ia faitau ai lea o le malae o i o latou luma o le faitotoa o le vai, e afua i le malama ae o le taeao, ua oo i le aoauli, i luma o tane ma fafine ma e atamamai, ua ua'i mai foi o taliga o le nuu i le tusi o le Tulafono. Ua tu foi Esera le tusiupu i luga o le tulaga a laau, na latou fausia i le alava mea, ua tutu faatasi foi ma ia i lona itu taumatau o Matatia, ma Sema, ma Anaia, ma Uria, ma Hilikia, ma Maaseia, a o latou i le itu tauagavale, o Petaia, o Mesaelu, Malikia, ma Asumu, ma Hasepatana, Sakaria ma Mesulama. Fola lea e Esera tusi i luma o le nuu uma, auā sa maualuga ia i le nuu uma. Ua ia fofola ona tutū lea i luga o le nuu uma, ona fetalai atu lea o Esera i le Alii le Atua Silisili, ona tali mai lea o le nuu uma, Amene, Amene. Ua sisii o latou lima, ma ua latou punonou ifo toele i le Alii. O Iosua foi, ma Pani, ma Serepeia, o Iaminu, o Akupa, o Sapetai, o Hotia, o Maaseia, o Kelita, o Asaria, o Iosapata, o Hanana, o Pelaia, ma Salevi, ua latou faamatalaina atu le Tulafono i le nuu, o lo o tutū mai foi le nuu. Ua latou faitau maea i le tusi o le Tulafono a le Atua, ua latou folafola atu i le uiga ma faamatalaina atu ia te i latou le mea ua faitauina. O Neemia, o le alii e pule lea, ma Esera le faitaulaga le tusiupu ma le Salevi o e na aoao i le nuu, ua latou fai atu i le nuu uma. O le aso paia lenei i le Alii i lo outou Atua, aua ne i outou faanoanoa, aua foi le fetagisi, auā ua fetagisi le nuu uma, ina ua latou faalogologo i upu o le Tulafono. Ua ia fai atu foi ia te i latou, inā o ia outou, na aai mea lololo, ma inu mea suamalie, ma ia outou ave tufaaga ia te i latou e le i saunia se mea ma latou, auā o le aso paia lenei o lo tatou Alii. Aua ne i tigā foi outou, auā o le fiafia i le Alii lo outou malosi lea. Ua faafilemu foi e Salevi i le nuu uma. Ua faapea atu, Fifilemu ia outou, auā o le aso paia lenei. Aua ne i tigā foi outou. Ona o atu lea o le nuu uma e aai ma inu ma ave tufaaga, taufai olioli tele, auā ua latou lagona upu na faailoa atu ia te i latou. O le aso lua foi na faapotopotoina ai o matai sili o le nuu uma, o faitaulaga ma Salevi, ia Esera le tusiupu, ia aoaoina ai i latou i upu o le Tulafono. Na latou iloa lea ua tusia i le Tulafono na poloai mai ai le Alii ia Mose, ia nonofo le fanauga a Isaraelu i fale apitaga i le tausamiga o le masina e 7, a ia latou logologoaʻi atu ma talaʻi iā latou aai uma mai Ierusalema, e faapea atu, Ina o atu ia i le mauga, ma aumai la o le olive, ma la o le laau o le olive vao, ma la o le atasi, ma laupama, ma la o laau olaola, e fai ai fale apitaga e pei ona tusia. Na atu lea o le nuu ma ua latou aumaia, ma fai mo latou o fale apitaga, taitasi i luga o lona fale, i o latou lotoa ma lotoa o le fale o le Atua, ma le malae o le faitotoa o le vai, ma le malae o le faitotoa o Eferaima. O le faapotopotoga uma foi o e na omai i le tafeaga, ua latou faia fale apitaga, ua latou nonofo i fale apitaga. Aua talu ona po Iosua le atalii o Nuno, ua oo i le aso, e le i faapea ona fai e le fanauga a Isaraelu. Sa matuā tele le fiafia. Ua ia faitau atu foi o le tusi o le Tulafono a le Atua i lea aso ma lea aso, e afua i le aso muamua ua oo i le aso e iu ai, o aso e 7 foi ua latou fai ai tausamiga, ua faia foi le faapotopotoga i le aso e 8 e tusa ma le tu. O le tusi ua filifilia mai le Feagaiga Fou, Evagelia a Mataio i lona mataupu e 5, o le fuaiupu e 17, e faagata mai i le 20. Aua ne i outou manatu ua ou sau e tatalaina le Tulafono po o le au perofeta. Ou te le i sau e tatalaina, a ia faataunuuina. Aua e moni, ou te fai atu ia te outou, e mavae atu le lagi ma le lalolagi, ae le mavae lava se iota po o sina fasi mataitusi o le Tulafono, seia taunuu mea uma. Lenei, o se na tatalaina se poloaiga e tasi aupito itiiti o nei poloaiga, ma faapea ona aoao atu i tagata, e taua ia e aupito itiiti i le Malo o le lagi, a o se anaana ma aoao ai, e taua ia e sili i le Malo o le lagi. A ou te fai atu ia te outou, a le sili la outou amiotonu i la le au tusiupu ma le au Farisaio, e le sao atu lava outou i le Malo o le lagi. Faamanuia mai le Atua i lo tatou faitau ma faalogologo i ana afioga. Ia tumau atu pea ia te ia le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le pese e tasi, o le a tatou pese ai. Alo le a tatou ifo ma tatalo i le Atua, o le tatalo o le faafetai o le faatoesega ma momoli atu o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo. Le Atua silisili ese lo matou Tama, o le ou le ola le ou manuia, o le ou foi le malosi ua matou maua. Oo mai lo matou ola i lenei itula, i le tapuaiga a lou atunuu ua matou auai faatasi, matou lagona ai o le loto faafetai i le atamai faaneionapo, maua ai o matou avanoa i le laugaina o lou finagalo mo le faafofogaaga a si o matou atunuu, aemaise o lau Ekalesia. Faafetai tele le Alii e, mo le atamai faaneionapo ua e aumai i lau fanau, matou te faia ai i le faafaigofie o mea ua valaauina i ai ma tofia i ai i matou, ina ia fai so matou sao mo le soifua auauna o lou atunuu, lo latou soifua tapuai ma lo latou soifua e nonofo faatasi ma aoao o le tasi i le isi, i lou lava finagalo ma lou agalelei tele. Faafetai tele le Atua, aua e matagofie pea mea e te faia mo i matou. Faalauteleina le itiiti o lo matou iloa, aemaise foi o matou tuaoi pei ona masani ai, ua e faalauteleina e le gata i mea ua matou galulue ai nei, a o si o matou atunuu pele o Samoa ma le lalolagi atoa. Faafetai i ia atamai ma ia taleni ua e foai, ua mafai ai ona matou limalima faatasi e ala i le tapuaiga i lau afio. Faafetai ona o le malosi ma le ola ua e foai mai, faatinoina ai feau ma galuega ua e faatonuina i ai i matou, ae le mafai foi ona e tuulafoaia i matou, aua ua matou mautinoa ua ia i matou lau afio i so o se mea o lo o matou maimoa ma matamata mai ai. Le Alii e, faafetai tele lava ona o le matagofie o lou agalelei i le soifua ma le ola faatuatua o ou tagata, na ala mai i lo matou Alii Faaola, o lou lava Alo pele o Keriso, o le ua na faia le togiola e tutasi mo i matou. Le ala lea o le felataai o a matou mafutaga, le ala foi lea o lo matou fealofaniga, aemaise o le alolofa o le tasi i le isi. Faafetai mo lau Ekalesia ma lana galuega, taulogologo pea i taeao ma afiafi uma, ina ia faatonutonu ai o matou ala i a matou galuega ma ia maua ai so matou malosi ma le fiafia a o matou olaina lenei olaga. Faafetai le Alii e ona o le saolotoga ua maua e ou tagata faatuatua, ua le pei ai i matou o nisi atunuu, auā ua matou maua le loto fiafia ma le loto faafetai matou te mafuta atu ai i lau afio i so o se taimi ma so o se itula. Faafetai i au Afioga Paia na matou faitauina, au Afioga Paia mai lava i le amataga e oo lava i le iuga, ae le uma pea lona taua, e le uma lava lona aoga mo i matou, e faatonuina ai o matou ola auauna i lau afio, ma ia matou iloa ai lou alofa ma le atoatoa na ala mai ia Iesu Keriso lou lava Alo pele. E faapena foi le Alii e, na matou faafetai i lou agaga, e le tuulafoaia i matou i taimi uma ma mea uma matou te fai, e te ia i matou lava. Ae sili la matou faafetai, Ona o Iesu lo matou Alii Faaola, soifua ofoina mai atoatoa, ina ia ola le tagata agasala. Atu ia le viiga o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio nei e faavavau lava. Matou tatalo faatauanau le Alii e. Silasila alofa maia i o matou tagata, aua ua matou lagona lo matou faatauvaa i ou luma. Matou lava o ni tagata leaga. O i matou lava o ni tagata e le manatuaina lau afio i taimi uma. Aua ua sili atu mea i o matou loto, nai lo lau afio. Le Alii e o vaivaiga masani lava o le tagata na e faia. A oo loa ina fiafia le olaga, ua galo nimo le tupuaga na matou ola mai ai. Ua galo nimo foi lou alofa faapalepale ia i matou, ma lou alofa e fafaga i matou i aso uma. A oo lava ina oo mai fiafiaga o le olaga nei, le Alii e, ua taumulimuli ai o matou loto, ua taumulimuli ai i matou i o matou manao, ma ua matou manatu faapito ifo ai ia i matou, ua leai sa matou vaai atu i e o lo o matou tuaoi, pei ona e finagalo ia i matou ia faia ia te i latou, pei ona matou manatu ifo ia te i matou. Tumu i matou le fia atamamai le Alii e. Ua le lava sauni ai i matou mo lau afio ma lou fetalai mai. Ua matou faalagolago ai i le poto ma le atamai e papau ma e lata mai lava, a ua le faalagolago atu i le atamai e loloto o lau afio e faamatalaina mai ia i matou uiga loloto o au Afioga Paia. Le Alii e, faamagalo lou atunuu. E afai ua le moni le tapuaiga ua matou faia i lau afio, faamagalo lau Ekalesia. E afai e faapaie ona fai, pe tau ina fai, a ua le i ai o matou loto, le Alii e, ia e alofa mai, faamagalo lo matou vaivai ma lo matou valea. Matou sulufai atu lava i ou luma le Alii e, i le e ala i le maliu o lo matou Alii o Iesu Keriso, i lona toto na sisina mai, faamagalo lou atunuu, faamagalo au Ekalesia, faamagalo i matou uma lava, i lona toto na ia mama ai ma magalo ai i matou. Matou tatalo ai lea le Alii e, faafofoga ia i la matou tagi atu i lau afio. Tali maia ia i matou e tusa o matou manao, ae leai lava ona faia lo matou loto, a o le finagalo lava o lau afio. To maia ou manuia i luga o si o matou atunuu o Samoa. Ia latou tutū faatasi pea i le loto atoatoa e faavae si o matou atunuu i lau afio. Ia moni ma faamaoni ia tautinoga e ala i o mea ia latou te fai, e ala i la latou auaunaga ia te oe, e ala i lo latou faatinoina o lou finagalo, e alofa atu ma faaola atu i e o fia maua le fesoasoani. Le Alii e, faamanuia Taitai o le atunuu. Ia taitai ma le tonu, taitai ma le loto faamaoni, ina ia fai mea uma latou te fai ma viiga o lau afio lo matou Tama. O matou nuu taitasi, ekalesia, faifeau ma o latou taitoalua i le galuega o punonou ai, ia to maia le tofa mamao mai ia te oe, ina ia matou saili ai ma le loto e tautino atu i lau afio lo matou vaivai, a o lou lava faatasi mai, matou te iloa ai o se mea ma matou vivii ai ia te oe. Matou tatalo le Alii e mo i latou o fia maua lau fesoasoani, i latou o e ua maua i faalavelave tutupu faafuasei, latou o e ua tagi ona o mafutaga motusia, le Alii e faamafanafana, pai atu i ai lou agalelei ma lou alofa, ma faaola i latou. Talo le Alii e mo feau ma galuega ua e valaauina i ai lo matou ola. To maia ou manuia ma lou lava tomai atoatoa. Taiala ai mea matou te fai. Ia ofoina atu ai atoa mea ua matou maua. Auā lou viiga lo matou Tamai. Talo le Alii e mo, la, mo au ekalesia ma o latou taitai, ia faia pea le galuega ma le lē faalogologo tiga, ofoina atu o matou ola i lau afio. Le Alii e, o le tapuaiga nei ua matou faia. Afio maia mo i matou, a matou faalogologo i lau Afioga Paia ma lou finagalo, aoao mai ia i matou. Ia faia lenei tapuaiga, ia maua se ai mo i matou, i la matou faalogo ma la matou auai, taitaiina ai i matou i galuega ma valaauina ua e valaauina i ai i matou. Latou uma o fia maua ma ni mafutaga faapenei, le Alii e, ia agalelei i lo latou soifua ma le ola. O a matou tatalo ia, o atu ai i ou luma i le agaga faamaulalo, faafofoga ia, e le faia lava o matou loto, a o lou lava finagalo e faia lava lea. I le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ua matou valaau atu ai. Amene. Le a tatou pese atu i le Atua i le pese 137. 137 le pese, tatou pese ai. Hey! O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa. Maua mai le matua o le lauga i le tusi o Neemia i lona mataupu e 8, a o le fuaiupu e 3. Ou te faitauina. Ona ia faitau ai lea i le malae o i luma o le faitotoa o le vai, e afua mai le malama ae o le taeao, ua oo i le aoauli, i luma o tane ma fafine, ma e atamamai i faalogo i le aso muamua i le masina e 7. O le autu o mafaufauga o lenei aso, pei ona faatulagaina mai. Faitauina e Esera le Tulafono. Faitauina e Esera le Tulafono. O le a lea mea o le Tulafono? A o se a foi sona aoga? E leai lava se nuu, leai se faapotopotoga, leai se Malo, leai foi se sosaiete, e leai foi se aiga, e leai ni a latou Tulafono. O le soifuaga o lo o outou soifua ma tatou ola ai, e taitai lava i tatou e le Tulafono. E le faatonuina i tatou ina ia tatou faatonuina le Tulafono, a o le Tulafono e tuu mai ia i tatou ina ia tatou savavali ai ma tatou faia le finagalo o le Atua. O nuu uma e maopoopo ona o le Tulafono. O atunuu uma foi e manuia ona o Tulafono, a o Ekalesia foi e fealofani ona o Tulafono. E leai lava se vaipanoa o le soifuaga o lo o outou soifua ma tatou ola ai, e aunoa ma Tulafono. E oo lava i lo tatou va fealoaloai. E moni lava o le aganuu Samoa, o le aganuu o le faaaloalo, ae fafagu mai pea le Tulafono e faaauau le faaaloalo, e maua ai le nofo lelei, le fealofaniga moni e fia maua e le tagata soifua. O Tulafono e amanaia uma ai tagata uma. E le faitauina po o ai e e sili atu la latou pule, a o le Tulafono e tasi ai i tatou, o Tulafono ia na faia e le Alii o Iesu Keriso. A tatou mafaufau i le tusi na tatou faitauina nei, i le mamao ma le pologa o le mea na nonofo ai le fanauga a Isaraelu, ae na afifi lava le Tulafono i o latou loto ma latou uo. A toe tepa ifo foi i latou ma fesili ifo, pe aisea ua pologa ai faapenei, e tatau lava ona toe tali i latou i ai, aua ua matou soliina le Tulafono. Ua matou le usitaia le Tulafono mai le Atua, aua o le Tulafono e manuia ai. O le Tulafono e sosoo ai loto o tino o le alofa o le tagata i le tasi i le isi. O Tulafono foi e manuia ai o latou olaga, i mea ua latou faia mo le Alii. E matala ai le pavaeloto o lo o saisaitia ai le tele o tatou tagata ina ua oo mai le saolotoga o le alofa tunoa o Keriso. O le faitauga i le feagaiga tuai i lenei afiafi, mai le tusi o Nehemia. Nehemia ma Esera o le uso i le galuega. A o i laua foi o nisi o tagata na faatafeaina i Papelonia. A o i laua foi na galulue faatasi i totonu o le maota o le tupu o Aretaseta. O ni tagata foi na faaaloalogia e le tupu ona o le faamaoni, ona o le atamai, ona o le moni o le alofa e auauna ai. O Neemia, o ia o le tautuaina a le tupu. O lana galuega e le taumafa Aretaseta le tupu, seia vagana ua uma ona tofoina e Neemia lana vai taumafa po o ana mea taumafa. O lona uiga, o lona ola atoa o lo o i lima o Neemia. Lea la mafanafana lea o le mafutaga a Neemia ma le tupu o Aretaseta. I le tasi foi itu, i le valaauina o Esera, talu lava ona oo le tafeaga, le nonofo o tagata ma pologa i nuu ese, ailoga lava na palapala ia aao o Esera i se mea. Aua o ia o le tagata na te faitau i le Tulafono. O ia o le tagata o lo o na study i le Tulafono ma vaai ona malosiaga ma ona vaivaiga. O ia o le tagata o le Tulafono. O le uiga o lona igoa, o le fesoasoani. Ezra means help. Faapena foi ia Nehemia ma lona i ai i totonu o le maota o le tupu. O le uiga o lona igoa, Nehemia, o le Atua na te faamafanafana. O le Atua na te faamafanafana. A fesootai uiga o igoa o i laua nei, o le Atua na te faamafanafana. O le fesoasoani. O le Atua e faamafanafana, o le Atua e fesoasoani. Ioe, le fesoasoani lea a le Atua. Na augani ai Esera ia Arataseta se i tuu maia nisi o le nuu se i o matou toe foi i si o matou nuu. Ioe, e le i tali tualimaina. Ae na ofoina mai atoatoa le fiafia o le tupu. Loa lona fiafia i le tele o tupe o le tamaoaiga ma le oloa na ia foai i e o le a toe foi atu. 1500 tagata ua faatagaina. faaopoopo ai ma ositaulaga ma i latou uma lava o lo o latou vaaia le tapuaiga i totonu o le nuu, lea ua faaopoopo atu, ae na o ma le oloa taua tele ma le faatonuga ina ia faatau ai ni mea mo le malumalu, toe faatumu ai mea ua leaga i totonu o le tapuaiga i le malumalu. Tusa e 13 tausaga talu ona taunuu ia Esera ma lana vaega, ae faatoa oo atu ia Neemia. Ae alu atu foi Neemia ma le avegatupe i le fesoasoani mai ma le alofa o le tupu o tagatanuu ese. Ae aisea ua faapea ai le alofa? Ina ia puipui malu le nuu, ina ia tetee atu le ita mai o Aikupito, o lo o fuafua mai e osofai le nuu. O le autu o lenei aso, faitauina e Esera le Tulafono, a o le Tulafono lena, e leai lava se isi e le i lalo o le malosi o le Tulafono. Silasila i o tatou aiga, silasila i o tatou nuu e fealofani ona o le Tulafono. Le Tulafono lena ua toe fia faalogo i ai taliga o tagata, i latou o e na malo taliga, le mafai ona latou faalogoina i se mea, ona o le tuinanauga lea ua ave faatataina, faapologa, faafaigaluega, ua lagona le tiga o le leaga o le lē tausi le Tulafono. Lea ua toe foi, toe foi e amata. A o le mea aupito sili foi ona taua, ua toe sau Neemia, o lana matafaioi e fai e puipuia ai le tapuaiga i totonu o le nuu, o le pa. Ua malepe le pa o le malumalu ma le nuu. Ua faigofie ona osofaia e fili o le nuu ma fili o le malumalu. Mea lea na toe oo mai ai Neemia, sau se i fai le pa. A o Esera, o lana lea matafaioi, o le faitauina atu o le Tulafono. O le tala ua tatou maua, ua latou fau le fata tele e agai i ai Esera e tu ai, faatasi ma se 12 o taitai o le nuu, lea ua latou malaga ae i luga. Ua vaai ai i luga tagata i le lagi, a o lauina e Esera Tulafono a le Alii. Ioe, iloagofie lava tagata ua salamo ua fetagisi. Le Tulafono na latou solipalaina, oo mai ai tiga ma faigata ia te i latou, lea ua latou toe faalogo i ai, o se mea fou o tatagi o latou taliga. I le latou vaai ae i le lagi, i le fetagisi, i le sisii o lima, ma le ifo toele i le palapala, aua ua latou lagonaina, o le autu lea o le soifua o le tagata na faia e le Atua, o le Tulafono. O le taitaiala lea e atamai ai le tagata. Aua o i latou e le tausia le Tulafono e inosia. O i latou ia e falepuipui ma tuuesea mai le nofoaga o tagata lautele, aua ua latou le tausia le Tulafono. Ioe, o le matagofie lena o le faitauga o lenei afiafi i lau faafofogaaga Samoa. E le o se mea leaga le Tulafono. E le o se mea leaga. E le o se mea e pule ia te oe. E le o se mea foi e faalavelave mai ia te oe. Leai, o le Tulafono mo oe ma au ia ta ola fiafia. A lea na toe faamanatu e Iesu le Tulafono na fau e Iesu i le mataupu e 5 a le fuaiupu e 17 e oo i le 20. Fai mai le fetalaiga a Iesu i le fuaiupu e 20, Ae ou te fai atu ia te outou, a le sili la outou amiotonu i la le au tusiupu ma le au Farisai, e le sao atu lava outou i le Malo o le lagi. Auā ou te fai atu ia te outou, a le sili la outou amiotonu i la le au tusiupu ma le au Farisai, e le sao atu lava outou i le Malo o le lagi. Ioe, le amataga o lana galuega, ua faataatia le alafua e le Alii. E le i manatu mama Iesu i Tulafono, a o Tulafono e tatala ai pa vaeloto, ia sosoo ai loto o tagata, ia tuliesea ai le faasaua, le fia sili ma le fia iloa. O lana apoapoaiga i tagata ia i tatou, te le i sau e tatala le Tulafono po o le au perofeta, te le i sau e tatalaina ia faataunuuina. O le a le Tulafono lena? Le Tulafono o lo o faasasa ai i tatou ona fesootai. E le mafai ai ona o ifo i tagata maualalo, a ua tatou faalue ai i luga o tatou nofoa vaevaeloloa. Tulafono ua faagaeetia ai le tagata ina ia tau atu ia i isi. E le o le faamoemoe lena o le Tulafono. Lea ua fetalai mai Iesu, ou te le i sau e tatala. Ou te le i sau e tatala, a ua ou sau e faataunuuina. O le a lena Tulafono? Alofa i le Atua, alofa i e tuaoi, ia pei ona e alofa oe ia ia te oe. Aua ou te fai atu ia te outou, a le sili lo outou amiotonu i la le au tusiupu ma le au Farisai, e le sao atu lava outou i le Malo o le lagi. Le atunuu pele i le au faafofoga i lenei afiafi. Tatou faalogo ia ia Iesu. Ua afio mai, ua tatala ese ona mamalu, ua tuu ese atoa, atoatoa e ia lava ina ia militino ma i tatou le fanau o tagata. O ia o le Tulafono. o le Tulafono o le alofa. O ia o le Tulafono, o le Tulafono o le ola. O ia o le Tulafono, o le Tulafono o le fealofaniga moni ma le feoeoeai i le silafaga a le Atua. E le i afio mai le Alii e tatala, ae na afio mai e faataunuu. Le taunuuga o le Tulafono o le alofa, a lea na oo lava i le satauro. Taunuuga na oo i ai lo tatou Alii. Amo toatasi e ia, tiga o le alofa. A o le alofa ina ia e ola ma ou ola, ia e malosi ma ou malosi. Paia e o le au faafofoga i lenei afiafi, faafetai ua maua le avanoa mo i matou i atunuu i fafo nei, ia i ai so matou soa se i tapue ai, pe totogo ae ai se Samoa fou, se Ekalesia fou i loto ma agaga. Pe afai o Keriso na afio ifo, tatou o ae ia ia te ia. Aua o ia ua na faataunuuina le Tulafono Sili na pele i lona loto, o le alofa, o le alofa atu, ae le o le faatigaina. Le Tulafono Sili lena na tautau i le satauro, ina ia vaai ae mata o le lalolagi i lo latou le alolofa ma le le fiafia i le Alii, lea ua faasino mai e le Alii, ua tau lau ta, ua tau la tatou ta, ua tautau lo tatou Alii i luga o le satauro. O le mea mataga, ina ia faamatagaina oe ma au, ia toe tupu ai se moemoe fou o le soifua ma le ola, ina ia toe afio ae o ia i le manumalo, o lo tatou manumalo foi lena. Ekalesia e ma lau faafofoga, aemaise o le atunuu faafofoga mai, e ese le taua o Tulafono. E maopoopo ai aiga, e oo lava i le va tagata, Tulafono i le va o le tuagane ma le tuafafine, o le uso i le uso, i le va ma matua, i le va ma isi. Ioe, o tatou o Samoa, o le tatou aganuu lea, talepe eseina ai ia pa vaeloto, ae tatou te omai ai o i tatou o tagata e tasi, ua tasi i le Alii. O le Alii lava ua na faia le tasi mo i tatou i lona soifua ofoina mai, ina ia tatou ola manuia ai. Amene. Tatou pepese atu i le pese e 180, 180 le pese, tatou toe pepese ai. Amen. Tumau maia i o matou luga, luga o si o matou atunuu atoa, o lau Ekalesia ma ona tagata uma. Le alofa tunoa tele o oe le Atua le Tama, le agalelei e silisili ese o Keriso le Faaola, i mafutaina pea i matou e lou Agaga, nei e faavavau, faavavau lava. Amene.